Luc 8, verset 3. Jeanne, femme de Chouza, intendant d'Hérode, Suzanne et plusieurs autres qui l'assistaient de leurs biens. Amen. Ici, nous sommes dans les évangiles. Et la parole nous fait comprendre que il y avait Jeanne, femme de Chouza, intendant d'Hérode, Suzanne et plusieurs autres femmes qui assistaient de leur bien Jésus-Christ dans la concrétisation de sa destinée sur terre, de sa mission sur terre, de son mandat sur la terre. Míekpɔ le teƒe le gblɔ bena Yohana Kuza si nye Herodes ƒe xɔnuvi la srɔ̃ kple Suzana kple ame bubu geɖewo yiwo kpe ɖe Yesu ŋuti le yeƒe enu yi wòxɔ va alo eƒe taɖodzinu alo eƒe dzɔgbese ŋuti dɔwɔwɔ le anyigba dzi. Alléluia. Alléluia. Femme, ne te sous-estime pas. Nyɔnu megakpɔ ɖokuiwò be yele vitukui o. Ne te sous-estime pas. Megaɖi gbɔ wò ŋutɔ ɖokuiwò. Parce que tu as tellement à apporter dans l'œuvre de Dieu que toi-même, tu n'as aucune idée. Labe enu geɖe le asiwò nàtsɔ ge ɖe dziƒofiaɖuƒea me akpe ɖe dɔa ƒe ŋkɔyiyi ŋuti vɔ wò ŋutɔ menya kura o. Mais si tu ne te lèves pas, la place sera vacante. Vɔ ne metso oa teƒe yi wotsɔ da ɖi na woa teƒe ma la nɔ Et gbalo. soit tu es pour Dieu ou bien tu es pour le diable. Autant tu te donnes à Dieu, le diable te laisse tranquille. Autant tu ne te donnes pas à Dieu, le diable t'occupe pour faire des basses besognes. Nyametsotsoe nye be alo enye Mawu tɔ godzi alo enye Satana ƒe akpa dzi. Ne eɖe asi le ɖokuiwò ŋuti na Mawu, Mawu le zã, Satana la ɖe asi wò la vo. Vɔ nenye be eɖe asi le ɖokuiwò ŋuti be yemawɔ Mawu ƒe dɔ o koa, Satana la tsɔ le eble dɔ nɔ dɔ wluiwlui ɖewo ko wòanɔ dede asi wò nɔnɔ wɔ gasiagame. Est-ce que nous comprenons? Aujourd'hui, nous sommes en train de faire de basses besognes du diable et en accusant Dieu: Seigneur, pourquoi? Seigneur, pourquoi? Seigneur, pourquoi? Est-ce que tu t'es levé pour la concrétisation de ta destinée? Egbea mi va le Satana ƒe leble dɔ wɔ eye mi le nya tsɔm ɖe ame ŋuti. Mi le tsɔ nya tsɔm ɖe Mawu ŋuti be Mawu ŋka ŋuti nye o, ŋka ŋuti nye o. Biabia nye be etso le ɖokuiwò me hena etsɔwò me alo dzɔgbesewo ƒe me vava. Alléluia. Alléluia. Le dimanche passé, j'ai dit: David n'a pas attendu que Goliath commence déjà par menacer le peuple d'Israël avant qu'il n'apprenne comment tuer les bêtes, mais il avait appris dans le secret. Et quand la situation s'est présentée, c'était juste la pratique. Et ainsi que nous aussi, en tant que femmes, nous devons nous lever pour apprendre dans le secret. Quand nous venons dans nos réunions, nous avons des secrets que nous partageons. Nous avons des prières que nous faisons. Et quand nous aurons un problème, nous sommes déjà aguerris pour affronter ces problèmes. Mais si nous ne prenons pas le temps de nous bâtir, quand le problème va venir, quand les vents vont souffler, qu'est-ce que nous allons faire? Nyitsɔ be nyame gblɔ bena David metɔ te bena Goliath ne va do ɖe Israel dukɔa ƒe ŋkume anɔ blu ɖe dukɔa ta hafi ye eye David ava tsi te ava ɖo gbe me ava kpla le wuna dzata, wuna lãkle, wuna sisi blisi o ao. Ekpla numɔ kekeŋ da ɖe xoxo eye Goliath va doa ehã le gbesɔsɔ. Nenema ke míawo mawuviwo hã míeɖo la srɔ̃ ale yie míana hehe mía ɖokuiwo akpla nu le bebeme ne gamea sua. Ne mído va gaglagbea, nu yie míekpla ɖu tu na le bebemea wòate ŋu do ŋutilã le gaglagbe. Ke ehiã be ame sia ame netso ku ɖe eƒe dzɔgbese ŋuti, eƒe tsɔme ŋuti ne wòawɔ eƒe semedɔ ale bena taɖodzinu yi Mawu ɖo ku ɖe eƒe agbe ŋutia wòate ŋu kpɔ eme vava na Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Est-ce que je suis en train de parler à une femme ce matin? Mele ƒo nu ƒo na nyɔnu ɖe ŋdekanye. Est-ce que je suis en train de parler à une femme ce matin? Mele nu ƒom na nyɔnu ɖe ŋdekanye. Vous voyez, le manque de confiance en soi fait que nous avons des problèmes pour nous concrétiser dans la maison de Dieu. Minya le yi wòwɔ be kakaɖedzi wòhiã be amegbetɔ naɖo ɖe eya ŋutɔ ɖokui dzi ne dea eƒe dedea wɔ bena eɖena fu na be míatso ne míaɖe zɔ le Mawu ƒe aƒe me. Je ne me sens pas capable. Mekpɔ be nye mate ŋu o. Non, je ne pense pas que Dieu a mis des potentialités en moi. Non, c'est pour les autres. C'est pour que les autres fassent et que nous, nous allons regarder. Nous, nous allons nous asseoir pour contempler. Non. C'est ensemble. C'est ensemble. Autant tu as besoin de ce doigt, autant tu as besoin de ce doigt. Les cinq vont ensemble. Wo keke wo wɔna dɔ ɖe Amen. tu ye. Les cinq vont ensemble. Ok, que on a Tu me donné diras que si tu n'as pas ça, peut-être tu pourras te débrouiller. Non. Agblɔ be Tu ne ne nya mele pourras wa, ya pas. te dze agbagba ɖe ɖe. Les cinq vont ensemble. Ama tɔn keke on le Autant tuer. ça là c'est petit, on en a besoin. Autant ça là c'est gros, on en a besoin. Autant ça là c'est très long, on en a besoin. C'est ainsi que dans la maison de Dieu, nous avons des potentiels. Alléluia. Peut-être que pour toi c'est petit, tu te dis que c'est petit, mais on a besoin de cette petitesse. Si tu n'es pas là, c'est vide. Personne ne pourra le faire mieux que toi. Alléluia. Amen. Alɔvi yawo le yiwo lea, le ye ya ele vitukui le kpui ɖea, wohiã nɛ. Le ye ya ele vitukui le goroa, wohiã nɛ. Le ye ya le legbea, wohiã nɛ hã. Ɖomahi wa alɔ gblɔ bena yea ye le vitukui alo nunana yeƒe nunana le vitukui ɖe ko le keke wòle hã wohiãe le Mawu ƒe dɔa me. Ehiã be ekeke ɖo la nɔ du hafi dɔa la te yi ŋgɔ. Alléluia. Tu n'es pas la petite personne que Menye toi-même tu crois être. Ame vitukui wo ŋutɔ ne buna be enyia ɖe, menye nenema le ema o. Autant toi tu te dis qu'on n'a pas besoin de toi. Laisse-moi te dire que nous, nous avions besoin de toi. Ale yi wa ne nɔnɔ gbɔgblɔ na ɖokuiwò bena womehiã na ye oa, ɖasi ma gblɔ na wo be míawo míehiã Que na ta wò. place est là. Teƒe wò li. Ta place est là. Teƒe wò li. Quand nous regardons les paraboles de talent, Ne míekpɔ talentowo ƒe lododo Dieu en a donné cinq à une personne, Mawu tsɔ talento ame atɔ̃ na ame ɖe deux dans certaines versions, trois, et un talent. Eye wòtsɔ ame eve alo ame etɔ̃ na ame ɖe eye wòtsɔ ɖeka na ame bubu. Alléluia. La personne qui en avait cinq a multiplié. La seconde personne aussi en a multiplié. Mais la personne qui n'avait qu'un seul talent est partie enterrer. Aujourd'hui, c'est ce que nous sommes en train de faire dans la maison de Dieu. Si tu ne te lèves pas pour développer le seul talent que Dieu t'a donné, comment tu vas faire? Si c'est le seul talent qu'il t'a donné, tu t'en vas, tu creuses, tu enterres et tu es là, tu regardes les autres se manifester. Laisse Dieu te faire confiance. Le seul talent qu'il t'a donné, lève-toi et manifeste ce talent. Et tu verras qu'il va t'ajouter. Tu vas te découvrir des talents que toi-même tu ne sais pas. Il te dit, oh, est-ce que je pouvais faire ça? Je pouvais faire ci, je pouvais faire ça, je pouvais faire ça. Alléluia. Míekpɔ be ame yi wòtsɔ ame atɔ̃ na eva dzi ɖe edzi trɔ zɔ ame wo ame yi wòtsɔ ame etɔ̃ na alo ame eve na hã wɔ ŋutɔ ŋuti dɔ vɔ ame yi wòtsɔ ɖeka na eva ku do ɖi ɖe eme egbea nu yi mi le wɔm le Mawu ƒe aƒe me ma míegblɔna be nana nana ɖeka ko le mía si mi va ɖi nɛ vɔa ɖasi ma to nɔ bena ɖeka ma yi le asiwòa ne ye Mawu tsɔ na woa tso na wɔ dɔ ku ɖe ŋuti amlimanu ɖe le teƒe me nye be ne tɔ dɔ wɔwɔ ku ɖe ŋuti le zẽ na dziƒofiaɖuƒe akpɔ bena nunana bubuwo yiwo le me wo ŋutɔ hã me do dzesi me susu kpɔ oa wola nyo le me o ava nɔ gblɔ be ah ke ma nye hã mate wɔe hã ke ma nye hã nye mate wɔe hã enya koe nye be tso eye wona woa vi kekeake wòlea hee ɖe Mawu ƒe dɔa me akpɔ nu yi Mawu la wɔ na wo le ŋgɔgbe. Parabole des talents, c'est dans Matthieu 25. Míakpɔ lododo ma ku ɖe talento ŋutia. J'ai est-ce que je peux dire mentor? C'est le coach chez qui j'ai fait la formation. Coach yi gbɔ mewɔ tutuɖo lea. Quand il nous raconte son histoire, Ne le kan eƒe asɔŋ na mía, il nous dit qu'il était jeune et que il avait commencé par la photographie. Ebe yeƒe sɔhɛme dze gɔme kple foto ɖeɖe. Mais c'est un intellectuel qui avait fini ses études. Ame wònye yi suku kaka wu eƒe suku nu. Et c'est ce que le Seigneur lui avait mis à cœur de commencer. Nu ma Mawu tsɔ ɖe dzidzi nɛ be ne dze gɔme. Il avait appris les techniques pour Ekpla photographier, pour faire la vidéo. Ekpla le yewoate ɖe foto vovovo atsɔ wɔ vidéo ekpla aɖaŋu mɔnu mɔ. Et il dit quand il venait à l'église, Ebe ne eva tsɔtsia, il était en veste, mais il se salissait avant de partir parce que pour prendre des vues très cadrées, tout ça, tu vas te baisser des fois, tu te couches par terre pour faire des vues. E ebe ne eva tsɔtsia dona kotsu eba ƒona ɖi hafi trɔ dzona ɖoa eye wònya be ɖo la ɖe foto nyui ɖo foto ɖo ne aɖe ɖo la bɔbɔ ɖo adze klo ɖo la mlɔ anyi ne fotoa ne te ŋu ze nyuie ɖe. Mais en faisant cela, Vɔ le eme wɔwɔ le ma wɔwɔ il y avait certaines personnes qui voyaient, non, ce frère-là, il vient, tout le temps, il est là, il se couche, il se salit avant de partir. Les gens lui manquaient de respect. Et quand les gens voulaient fêter leur anniversaire, il dit, frère, il faut venir, mais viens avec ta caméra, hein. Quand on veut l'inviter, ça, c'est comme ça qu'on fait. Eye ne va tsɔtsi wonye be ƒona ɖi amewo bana hɛ agblɔ be nɔvi ŋutsu ke ya gasiaga ne va kpɔ aƒo ɖi hafi woatrɔ dzo yi aƒe me eye eva ɖo ga ɖe me na amewo dza ɖu woaƒe anniversaire aɖe azã gblɔ be nɔvi ŋutsu eh, mele invito ne dza va tsɔ caméra wa va tsɔ appareil photo wa va na va ɖe photo eh, fo, eƒe photo ɖeɖea wotsɔ kpe nɛ be ne va eha ne va azã me. C'est à cause de la caméra que lui, on l'invite. Photo ŋuti wokpe na ya be ne Sinon, va azã on ne me. l'invite pas en tant que frère en Menye Christ. be wole kpe be nye nɔvi ŋutsu le Kristo me o. Alléluia. Lui ne s'est pas découragé parce qu'il savait ce que le Seigneur était en train de faire Le avec lui. emawo keke mea ya megbɔdzɔ ɖo enya nu yi Mawu le wɔ le eƒe agbe Il me. nous dit qu'arrivé à un moment, Ebe va ɖo ga ɖe mea. il y avait des gens qui payaient des billets d'avion pour lui, pour qu'il aille faire des reportages de mariage. Amewo va tuna wova ƒlena avion ƒe ticket na ye be wòaɖo yameʋu ava wɔ ava ɖe photo le woaƒe mariage wo me atsɔ wɔ album na wo. C'est-à-dire qu'il était devenu tellement bon dans son domaine que Egɔme be eva ɖu ɖo anyasa le eƒe nu yi wɔm wòle ame ale gbegbe. De bouche à oreille. De bouche à oreille, de bouche à oreille, de bouche à oreille. Il est en France, hein, il est en France, mais quand les gens veulent faire des mariages en Afrique, on le déplace pour venir en Afrique faire des reportages, faire des vidéos et photos. France ye wòle vɔ na amewo dza wɔ srɔ̃ɖeɖe le Afrika ŋutɔ hã wokpe nɛ ye woa ŋutɔ ƒlena avion ƒe ticket nɛ bena wòava ɖe photo awɔ vidéo ne wòatsɔ wɔ reportage. Et il était en train de nous dire qu'il ne savait pas que le Seigneur était en train de le former dans l'agencement des couleurs. Ye ebena yemeke nya be Mawu ke le na ye tutu ɖo le le yi woate ŋu tsɔ kɔlawo ɖo nɔnɔewo gbɔ bena woate nya kpɔkpɔ me o. Alléluia. Aujourd'hui, où je vous parle, Egbe me le ƒo nu ƒo na mia. ce monsieur Ŋutsu ya. a écrit plus de 15 livres. Agbalẽ yiwo woŋlɔ ewu Il est devenu un éditeur. Il a sa marque de vêtements. Il a des casquettes, des t-shirts, des jogging, des chaussures, des montres. Allez sur le YouTube, vous tapez William Jamen. Ne mi YouTube dzia mia miaŋlɔ William Jamel. William Jamen. Et son nom est devenu, je sais pas, c'est sa marque. Quand tu vois WD là, c'est lui. Ne ege egbe kpɔ W kple D ko anya be ye. Et c'est lui qui forme sur les destinées. Eye nana tutu ɖo amewo ku ɖe Lui, son message ne tourne que sur la destinée. Eya ƒe nyawo katã ku ɖe dzɔgbese ŋuti. C'est lui qui nous dit, deviens tellement bon dans ton domaine que quand on voudra chercher quelqu'un dans son domaine, on va tourner jusqu'à. On reviendra vers Eye toi. gblɔ bena go yi me ne le nu yi ne wɔna. Mais si tu te sous-estimes que tu n'as rien, il n'a commencé qu'avec la photo. Mais aujourd'hui, il est devenu multi-talentueux. C'est-à-dire qu'il fait tout. Il fait tout. Il fait tout. C'est la cuisine. Si c'est même la cuisine, il fait. Si c'est pour te conduire à devenir mince maigre, là, il fait. Il fait tout. Il est dans tous les domaines. Il te forme, que ce soit en mariage et en temps aussi. Il est devenu apôtre. Vous voyez? Mais c'est quelqu'un qui a commencé avec la photo. Ame ma foto ko tɔ tsɔ tɔ dzi vɔ egbea nunanawo sugbɔ le si gbogbogbogbo ne nye nuɖaɖa gome ya hã ele elolo dzi be ama ya ewɔna ehã ela kpe ɖe ŋuti o ela fiɔ nu srɔ̃ɖeɖe ƒe akpa dzi ele dzi tutu ɖoa ela wɔe ela kpe ɖe ŋuti o le gome me etrɔ va zu apostolo ŋutɔ hã le numɔ katã me eye gblɔna be nu yi Mawu tsɔ nɔ alo nu yi nenya wɔa wɔe ɖi ne vɔ ɖe ŋuti tseketseke ne kɔ pɛpɛpɛpɛ ale bena no le dzi ame ɖe le goma me no ɖi sa kakakakakaka ewo koe woava kpɔ le goma me. Amen. Amen. Le manque de confiance en nous-mêmes trouble même nos foyers. Kakaɖame ɖokui dzi yi dena le mía me ta ye tsakana míaƒe srɔ̃ɖeƒewo Tu as katã. tout ça là en toi. Nous, On yo, te kata, pousse, on le met, on te pousse, tu fais comme je ne sais rien faire, je ne sais rien faire, je ne sais rien faire, je n'ai rien, je n'ai rien, je n'ai rien, je ne sais. Quand on te pose même une question, tu es incapable de répondre correctement à la question. Tu es incapable de bien éduquer tes enfants parce que tu es complexé. Enu yawo katã la nɔ me o vɔ nenye be woɖe wɔ la nɔ si be naneke me nyemenya nu ya wɔ nyemenya wɔ nyemenya ya wɔ eye no biɔ biabia ɖe ŋutɔ hã mate ŋu ɖo ŋuti eme ne kɔ tututu ɖoa wo ŋutɔ edzã le ɖokuiwo me. Alléluia. Réveillons-nous, s'il vous plaît. Taflatse míanyɔ. Réveillons-nous, s'il vous plaît. Míanyɔ. Matthieu 25, le verset 28 dit. Vas-y. Matthieu 25, le verset 28. Ôtez-lui donc le talent et donnez-le à celui qui a les 10 talents. Amen. Vas, continue. Car on donnera à celui qui a et il sera dans l'abondance, mais à celui qui n'en a pas, on ôtera même ce qu'il a. Et le serviteur inutile, jetez-le dans les ténèbres du dehors, où il y aura des pleurs et des grincements de dents. Amen. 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 Nous comprenons, on dit, ôtez-lui donc le talent et donnez-le à celui qui en a 10. Be mixɔ talento la le esi ne miatsɔe na ame si ame 10 la le. C'est pour ça qu'on dit que les riches s'enrichissent et les pauvres s'appauvrissent. Eta nyagbɔgblɔ le gblɔ bena gatɔwo gale kpɔ ga ɖe dzi, ahedalawo gale da ahe La ɖe dzi. Personne qui en a 10 Ame yi ɖo ame 10 et la personne qui n'en a qu'un seul. Kple ame yi si ɖeka On pɛ note lea, woagaxɔe. Le seul talent et on Ɖeka pɛ ma le ajoute. Si woagatsɔ va kpe na ame yi si ame 10 le. Tant que tu te lèves Ne tsi pour tea multiplier tes talents, adzi nunana wo ɖe tes dzia. Talents vont se Akpɔ be multiplier. Nunana wo la nɔ Et dzi les ɖe dzi. Gens qui ne veulent pas multiplier leurs talents, Amen. Le ciel arrachera ces talents et te les Atsɔe ajoutera. Bɔ ɖe tɔwɔ ŋuti nɔ. Alléluia. C'est pour cela que quand on commence par faire quelque chose, on devient tellement bon dans la chose que des fois on se demande, Eh, est-ce que moi aussi j'avais ce talent? Je ne me suis jamais imaginé pouvoir faire ci, pouvoir faire ça, pouvoir faire ci. Parce que ces talents sont en train d'être multipliés et le ciel est en train de retirer les talents de ceux qui ne veulent pas se manifester pour te l'ajouter. Ese mekpɔ na ame ɖe le wɔ ŋɖe ya ne va ɖo ge ɖe mea enua wɔ va nyona ne wɔ nua eŋuti nyona ale gbegbe be la gblɔ be o nye hã ŋutete le asi nye be mate wɔ nu ya bubuwo va bɔna ɖe ŋuti ɖoa nu yi nɔna eme nye be ne egbe le wɔ tɔ wòale dzi ɖe dzi kɔa Mawu la xɔ bubu yi le ame yiwo medzi be woazã woatɔ tsa tsɔ nɔ bɔ ɖe ŋuti na wo. Car on donnera à celui qui a et il sera dans l'abondance. Mais à celui qui n'a pas, on ôtera même ce qu'il a. Be elabe ame sia ame si enu le la woana nui eye wòagba go nɛ ke ame sia ame si mele o la nu si le esi la woaxɔ eya hã le esi. Et le serviteur inutile, jetez-le dans les ténèbres du dehors, où il y aura des pleurs et des grincements. Eye dɔla si menyo na naneke o la mitsɔe ƒu gbe ɖe viviti tsiɖitsiɖi me afi sia avifafa kple aɖukliɖuɖuwo le. Alléluia. Amen. J'ai l'habitude de dire que, Megblɔ en na tant edzi bena, qu'enfant de Dieu, en réalité, nous n'avons plus de problème avec le péché. Abe mía Mawu viwo nene le se tsã mi megaɖo kuxi kple nu vɔ̃ o. Mais c'est notre destinée. Míaƒe dzɔgbese. C'est-à-dire que quand tu ne te lèves pas Ne pour me tso accomplir ta destinée, tu seras jugé par rapport à ta destinée. Parce que ta destinée, d'autres destinées sont liées à cette destinée. Si tu es en position assise, ce qui veut dire que tu es assis sur la destinée d'une multitude de personnes. Ɖe se gɔme ne mía Mawu vi mi la tso awɔ dɔ ku ɖe dzɔgbese ŋuti alo nu yi nye míaƒe biɔva ŋuti ɖoa dzɔgbese ma ame geɖewo ƒe agbeta ɖe ŋuti nenye bena ena anyi ɖi gbe be yema wɔ ye tɔ ŋuti dɔ oa ke egɔme be ena anyi ɖe ame geɖewo ƒe tsɔme dzi. Et on nous dit au verset 30, et le serviteur inutile, la personne qui se dit, moi je n'ai rien, Dieu n'a rien mis en moi. Moi je vais juste venir à l'église, asseoir pour écouter le pasteur et retourner à la maison et ne rien faire là. Écoute. Et le serviteur inutile, jetez-le dans les ténèbres du dehors où il y aura des pleurs et des grincements de dents. Emi wogblɔ be eye dɔla si menyo na naneke o la gɔme mía ame yiwo gblɔ be naneke mele mía si o míawo ɖe ko míava tsɔtsi ava se mawu nya evɔ atsi te adzo evɔ kpɔtɔe akpo ɖe pastor kple etɔwo gbɔa wole gblɔ bena subɔla mawo tɔgbi yiwo menyo na naneke o be mitsɔ ƒu gbe ɖe viviti tsiɖitsiɖi me fi avi fafa kple aɖikuli ɖuɖu le. Alléluia. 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 Faisons très très attention. Mina míakpɔ nyui ɖe. Parce que quand tu vas mourir, elabena ekua tout ce que le ciel t'a donné, nu sia nu dziƒo comme na wa potentialité, comme potentiel, comme don, comme talent que tu n'auras pas manifesté sur la terre, tu vas aller avec. Mais Dieu n'en a pas besoin au ciel. Nu yi Mawu na dzɔdzɔme nunanawo nutete yiwo le asi o ne mewɔ ŋuti dɔ ne yi dziƒo atrɔ tsɔ wo yi vɔ Mawu Dieu mehiã n'en a pas besoin au ciel. Mawu mehiã wo le dziƒo. Et c'est ça même qui fera que tu iras en enfer. Ema ŋutɔ eya kplɔ yi dzo mavɔ me. C'est ça même qui fera que tu ne verras pas la gloire de Dieu. Ema ya wɔ be makpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe Parce o. que Dieu peut-être t'a demandé de venir découvrir ou bien d'écrire un livre ou bien de sauver, de créer l'orphelinat, de prier, d'intercéder. Mais en temps, tu as refusé parce que. Mais ces gens aussi sont morts dans leur péché. Et tu crois que toi, tu vas voir la face de Dieu? Ɖɔ Mawu bena ʋu tsyɔ̃eviwo ƒe nɔƒe le kpɔɖeŋu me, alo wɔ nu ya ɖeke, alo ŋlɔ agbalẽwo amewo nexlẽ ne woakpɔ ɖeɖe. Vɔ mewɔ nu yawo dometɔ ɖeke o. Ye ame mawo yiwo ɖo la to dziwò, woa hã woatrɔ zu naɖea, ame mawo nu gu da, woku tsi woaƒe nuvɔ̃ me. Èbu be ne ewɔe yeakpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔea? Hum? Soyons sincères. Míato nyateƒe anukware. Míato nyateƒe ne mía ɖokuiwo. Míato nyateƒe ne mía ɖokuiwo. Ne Mawu yɔ bena ɖe edɔ ya yewo dza wɔ, nu ya yewo dza wɔ, fi ye yewo dza nɔ na ye, gbagba ƒe ya wodza wɔ, gbedodoɖa ya wodza wɔ, leke wòle dza wɔe ya, wògbe be womawɔ dɔa o. Ye ne woyɔ kã ɖe edzi be ame kewo yewoyɔ dza ɖe amewo la kpɔ ɖeɖe to dziwò, woayɔ ŋte kpɔ ɖeɖe o, ye woayɔ ku le woabe nuvɔ̃ me, ye woyɔ ku, aleluya ye, aleluya ye, aleluya ye, ye wokã ɖe edzi be woyɔ la kpɔ Mawu be ŋkumea? Wokã ɖe edzi be wola kpɔ Mawu be ŋkumea? Enua ti le gbɔ be mía Kristotɔwoa ɖe munyi nuvɔ̃e nye mía míabe problème o, míabe dzɔgbese ye. Kakaka ava se egɔme. Wokpɔa ŋkeke ke dzi ne ame do dzesi nuke Mawu be neva wɔ le anyigba ya dzi ele sigbe woatrɔ dzi o nene. Ne womu do dzesi nuke Mawu be ava wɔ le anyigba ya dzi oa, nene wola nɔ kplɔ ame sia ame toe wa. Vɔ aleke wola wola do dzesi o? Woɖo la yi ɖoko me la eme eme awɔ ɖeka kudo aƒe eme eme oa? Ye wole ate nya nu ke Mawu yɔ be ava wɔ le anyigba ya dzi. Ame ɖewo gblɔnɛ na wo, vɔa ame ɖe wo ŋutɔ le aƒe drɔ̃e kukuwo me, aƒe nuwɔnawo, veve kewo sena ku etɔwo keke ma, eɖena fiɔ kɔtɔe bena ame ya Mawu yɔe le go ya me. Ye nɔ mu tsi te o, o mu tsi te o. Ye amewoawo woku ɖe woyɔ kã ɖe dzi wò la vɛ nɔ dziƒo fiaɖuƒe la nɔ so aseye aleluya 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 amewo la nɔ zomavɔ me. Dieu sera très très injuste. Réagissons-nous avant qu'il ne soit trop tard. Mikpɔ ame sia ame ɖo problème lo. Tout le monde a des problèmes. Ame ɖe kpe le anyigba ya dzi ma be mu ɖo problème. Ame sia ame ɖo problème. Des fois même nous avons des problèmes de santé, mais on vient se tenir devant vous. Ke ame ɖe kpe nyana be ŋɖe le wɔam ame ɖe o. Ne wowɔ vɔa, wò ŋutɔ ɖekɛ la nya nu ke le dzɔ. Mikpɔ nye atalɔe dzɔna dzi na ne mi gbe kpɔm do sport fɔkpa ya kpa, il faut savoir que j'ai un problème. Vɔa nyi ɖekae. Nye ŋgblɔ ne na ame ɖe kpe o. Ŋutɔ na sport fɔkpa va tina kpo le fi ye. Amewo la sɔe be wobe mama le le ɖe style to ye. Oh, ne mle le ɖe style to ɖe. C'est que je suis malade. Amen. Ne mi gbe kpɔm le sport fɔkpa va le yi kpɔa, c'est que je suis malade. Amen. Vɔa je viens. Nye ŋgblɔ na be ao, c'est parce que nye ŋte le zɔ nyuie ɖo. C'est parce que nye ŋte le wɔ le ko ao mu wɔ ne ke mate ŋua. Ne nye ŋutɔ mia xome ava wɔna kpɔte ya le fũ. Alléluia. Je vous le dis pour que mianya bena ɖe miatsa gbetɔwo mi nyi. Nous ne le faisons pas parce que je suis femme de pasteur. Non, je le fais parce que je sais que j'ai un appel. Et si je ne le fais pas le dernier jour, ce serait très complexe pour moi. Alléluia lo. Ame ɖe le se nya ɖe ke mle gblɔ gɔmea. Mi gba na bena ɖe jour wa ɖe ne wova ɖi mi vɔ ɖe. Amewo la nɔ kasi ee ame ele assidu lo. Eva na tsɔtsi ŋutɔ kaka gade ne ƒoa eva na tsɔtsi ava nɔ anyi ɖo ŋkɔ. Edɔ kɔ wɔ na Mawu. Edɔ kɔ wɔ. Luʋɔwo ko ta ɖo ŋuti wa ɖe. Ame ko Mawu ɖena fiɔ na wa ɖe. Et ce qui est tellement aberrant est que Dieu nous montre des gens. Tu te couches et puis tu rêves d'une personne. C'est pour la beauté de la personne que tu as rêvé de cette personne? Non, c'est que tu te lèves pour travailler pour cette personne. C'est que Dieu te dit quelque chose à propos de cette personne. Nous sommes tous des sentinelles. Nous sommes des intercesseurs. Quand Dieu te révèle un frère, une soeur, lève-toi et prie pour la personne. Dis, Seigneur, qu'est-ce que tu es en train de vouloir me dire? Qu'est-ce qui se passe dans la vie de la soeur? J'interviens en tant que sentinelle. J'interviens en tant qu'intercesseur. Et tu intercèdes pour la cause de cette personne. Que Dieu t'ait dit ce que la personne a ou pas, c'est pas grave. Mais l'essentiel, c'est que tu as fait ce qu'il fallait faire. Ne eku drɔ̃e kpɔ ame ɖe le alɔ̃ mea, menye be amea ƒe nyakpɔkpɔ ŋuti alo le yi wòle ŋuti Mawu ɖe fiẽ o, vɔa taɖodzinu ɖoe ŋutie. Ke eɖo la do gbe ɖa ɖe amea ta. Ɖewomahi Mawu la te gblɔ nu yi ele wɔ amea na wò alo magblɔe na wò o. Vɔa ne wogbe ɖe ame ɖe fiẽ wò koa, eɖo la xɔ nya ɖe akɔ na amea ɖoa míenye nyaxɔɖakɔ na ametɔwo eye míenye ame yiwo nɔna te ɖe gbagbaƒewo. Ke ehiã be míatsɔ amewo le gbedodoɖa me. Si nous regardons l'histoire de David que nous avions lue la dernière fois, nous allons voir que quand David était parti, il demandait qu'est-ce qu'on allait faire à la personne qui allait tuer Goliath. Il y avait son grand frère qui a commencé. Pas vraiment l'engueuler, mais David ne s'est pas soucié parce que c'était sa destinée qui était en train d'être jouée. Alléluia. Il ne s'est pas soucié de ce que son grand frère était en train de dire parce que c'était sa destinée. Pourquoi est-ce que nous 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 soucions de ce que les gens racontent? Eye miekpɔ David ƒe ŋutinya nyitsɔ eye wòva yi wòbiɔ bena nenye be ame yi la wo Goliat nu ka fia la wɔ nɛ hã miekpɔ fofoa le blu ɖe ta le dze godoe vɔa David mekpɔ gbɔ o ɖe ɖoa David nya be eƒe dzɔgbese eƒe tsɔmee me ne be yeakpɔ egbɔa ke dza ge le eƒe dɔdeasi me me nu ka ta míawo ya míetsɔna susu va dana ɖe nu yi amewo le gblɔa ŋdzi o. Pourquoi est-ce que nous on se soucie de ce que les gens racontent? Nu ka ta míawo míetsɔna susu dana ɖe amewo dzi o? Pourquoi? Réajustons-nous. Mina míatrɔ Réajustons-nous. Dzɔ mía ɖokuiwo nyui ɖe. Le jour-là, tu ne diras pas à Dieu que c'est parce que c'est telle sœur, à cause de telle sœur que je n'ai pas pu accomplir ma destinée. Ah, c'est à cause de tel frère que je n'ai pas pu accomplir ma destinée. Tu ne diras pas à Dieu que c'est à cause de cette maladie que je n'ai pas pu accomplir ma destinée. Non. Gbemagbe me dzate va to na Mawu be dɔléle ya ŋuti alo nɔviŋutsu ya ŋuti, nɔvinyɔnu ya ŋuti alo nu ya ɖeke ŋuti yi mete wɔ yeƒe dzɔgbese ŋuti dɔ ao. Nous sommes devenus tellement désobéissants et désobéissantes. Míetrɔ va zu tomaɖolawo ale gbegbe. Amen. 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 Ta destinée. Ta destinée. La destinée. Dzɔgbese. La destinée. Ça va au-delà de ce que nous faisons comme boulot. Et ça va au-delà de ce que nous faisons comme et ce que nous avons comme argent. Quand on appelle la destinée, c'est ce qui te caractérise. Ne wole gblɔ biɔ va alo dzɔgbese ƒe nya ɖe tsɔme ƒe nya menye ewu dɔ yi míele wɔ nu yi míele wɔ menye nu ma wole gblɔ vɔa nu ye nye be ewɔ ame nye ame nu ye de dzesi o gobia ƒe nya wole gblɔ. Alléluia. Amen. Alléluia. Quand toi tu passes dans la nuit au marché, quand tu vois les garçons, les petits garçons qui sont couchés, ou bien les gens qui sont couchés, tu as ton cœur qui commence par te parler. Tu te dis, les gens disent 9 mois de quelqu'un, ou bien de quelqu'une, 9 mois de quelqu'une, 9 mois de quelqu'une. Sache que ta destinée, ton appel est lié à quelque chose là-bas, que tu dois te lever. Le kpɔnɔ me nenye be wɔ etɔ asime va yi kpɔ asime kpedzivi mɔ ɖevi mɔ yiwo mlɔna asime ɖina sa ƒona ɖi ne eve na wò sena veve gblɔ be awɔ ame ɖe me wetri ame asi ɖeka ya la ame ɖe me wetri ame asi ɖeka ya nya nyui ɖe be ne gbe le se veve ma kɔ anya be dzɔgbese wɔ alo nu yi ne xɔ va eta ɖe nu mawo ƒe ɖe ŋuti eyi akpa ma godzi. Quand ton cœur commence par crier dans un domaine, Ne edzi wòtɔ wulidodo le ego ɖe me alo ku ɖe na ɖe ŋuti, sache que ta destinée est liée à cette chose. Nya be dzɔgbese wò eku ɖe nene ƒe nua ŋuti. Et ne banalise pas. Megatsɔe ko hodzoe o. Ne banalise pas. Megakpɔe nenema ko o. Ne banalise pas. Dieu nous a tous appelés, hein, mais de différentes manières. Mawu yɔ míawo katã vɔa le nɔnɔme vovovovowo me. Peut-être toi, il ne t'a pas appelé à venir sur l'autel, Ɖewohĩ me wu yɔ wò ya be nava nɔ te ɖe vɔsamlikpea dzi o. mais il t'a appelé quand même. Vɔ eyɔ eyɔ wò. Tu as une destinée à accomplir. Dzɔgbese ɖe le asiwò yi ŋuti dɔ ne ɖo la Et il y wɔ. a une personne quelque part Eye ame aɖe le afi aɖe qui attend, comme ce sycomore sur lequel Zachée devrait monter pour voir Jésus. Ele nɔ te abe Parce que gboti ma. si toi, tu ne te lèves pas, tu ne te formes pas pour devenir ce sycomore, pour se tenir à cet instant T, pour que la personne, quand elle aura besoin de ce sycomore, puisse voir le sycomore à ce moment précis, pour monter sur ce sycomore et voir Jésus-Christ. Qu'est-ce que la personne va faire? Le kpɔɖeŋu me abe le yi Zakeo va lia gboti ma dzi wòte kpɔ Yesua nenye be wòe tsɔe nɔ bena nye gboti mawo tɔgbe le afi ɖe be ne ame ɖe va hiã dza kpɔ aƒetɔ wòate ŋu de dzi o ne medzra ɖokuiwò ɖo tsɔ ɖokuiwò wɔ ati ma yi anɔ fi ma yi wò eɖo la nɔ le ɣeyiɣi ma me o ale be ne gamea su ame yi hiã wòate ŋu de dzi o akpɔ aƒetɔ la wò ɖe leke leke amea la wɔ ɖo. La Bible nous dit que Zachée était de petite taille. Ebe Zaheo nye ame kpokpui. Mais il voulait voir Jésus. Vɔ edzi be yeakpɔ Parce que Yesu. Jésus avait rendez-vous avec Zachée Va Yesu ɖo game kple Zaheo pour la concrétisation de sa destinée. Bena yeƒe dzɔgbese ŋuti dɔ. Mais il fallait que Zachée monte sur le sycomore. Vɔ ehiã be Zaheo alia Et si gbotia ce dzi. sycomore n'était pas là, Ne gbotia meke le o ɖi. C'est toi le sycomore dont je Woe nye parle. gboti ƒe nya. C'est toi le sycomore dont je parle. Et il y a des Zachées qui veulent voir Jésus, qui ont rendez-vous avec Dieu, qui ont rendez-vous avec Dieu, qui ont rendez-vous avec leur Créateur, qui attendent que toi tu viennes te positionner pour que ces gens puissent monter sur toi et voir Dieu. Ye Zaxewo le woɖo game kple woƒe Mawu, woɖo game kple woƒe wɔla, wole nɔ te be wo wo gbotia ko le nɔ te gbɔ be va nɔ fi ne ɖo la nɔa ne yɔ yewoa de dzi ne yewoa do go kple yewoƒe wɔla. Mais si tu n'y arrives pas, tu ne comprends pas. Ne mete ŋu le se gɔme o kaka ava wɔe oa ɖe. La personne a besoin de toi aujourd'hui. Peut-être que toi, tu n'es même pas encore prêt, bien, tu n'as même pas encore commencé, pas fait quoi que ce soit. Mais pourtant, la personne a besoin de toi. Ame hiã na wo egbe ɖo hiã wo mekpɔ nya ŋutɔ hã alo mekpɔ tɔ dzadzra ɖo ŋutɔ hã be yeava nye nene. La personne va tourner, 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 tourner. Tourner, tourner, tourner. Parce que c'est toi qui es attaché à sa destinée. C'est ta voix que la personne veut écouter. C'est ta voix qui va décliquer ce que la personne a. Ɖo ewoe tre ɖe eƒe tsɔme ŋuti, ewoe tre ɖe eƒe se ŋuti, ewo ƒe gbee ame aɖewo la se bena nu yi dzim wòle wòate ŋu kpɔe. Et si tu ne le fais pas, Ne mewɔe oa ɖe, qui veut dire que la personne elle-même va mourir egɔme ame ma dza ku dans ce qu'elle a comme problème. Aku tsi eƒe ku yi Parce que ame nene. Toi, tu n'étais pas levé. Elabe wòe ame tsi te o. Ame ɖe se nu ke mi gblɔ egbea gɔmea. Ne mi la te se nya ke mi le gblɔ gɔmea ɖe, ela fa na mi. C'est-à-dire que ame ɖewo wota ɖo mia ŋuti ne wo gbe si te le ɖoɖo ke me Mawu be anɔ oa, amewo mate kpɔ o. Ne gake me wogbe nɔ ɖoɖo ke me Mawu be anɔa, amewo la nɔ kpɔ. Ne wole kpɔ déjà, woe trɔ zu gboti ke me le gblɔ wa, ye ke amewo sena gbe wa, ele wɔm ɖe le woabe agbe me. Kafla lo. Mawu eho srɔ̃ɖeɖe be nua ke me wɔna. L'enseignement que je fais sur le mariage, Nya nye mía be ɖo ampleur neno. Moi, je ne savais pas que cela avait une telle portée. Ke papa yi RDC gbɔ va eto nam. Quand non, papa était en RDC, de son retour, Ebe wosena eh, enseignement nye le fún ŋutɔ. Il m'a fait savoir que depuis là, les gens me suivaient. Eyi Ghana eto dzi egbɔ va. Il était au Ghana dès son retour. Ebe ke va yi ɖo funua. Il dit, quand il était sur la montagne, Ye ko pasteur koe va ye ɔsɛ be o o pasteur be nya esrɔ̃ ɖe be nya kpo dzo va le gblɔ eye esrɔ̃a be enufiɔfiɔ ye gba trɔ lé wo trɔ ɖe enufiɔfiɔ gɔme na wo. Les pasteurs l'avaient appelé entre-temps. Lui croyait que c'était pour les affaires des pasteurs, mais ces pasteurs ont sorti des enseignements sur le mariage que sa femme faisait et il dit que lui leur a encore expliqué davantage ce qu'il voulait comprendre. Mi kpɔa téléphone nye mea nye m dzena si amewo tsɔ. Dans mon téléphone, souvent je ne connais même pas les Amewo gens. ku woabe problème o. Les gens avec leurs Ame la problèmes. lɔ ame la ŋlɔ be bonjour maman, be bonjour, ça va, evɔ ame la lɔ vocal gbigbigbigbigbigbigbi. La personne me Ame la salue, lɔ je vocal réponds. Et puis la personne envoie des vocaux Les gens plusieurs ont de enregistrements problèmes. vocaux. Amewo ɖo kuxiwo. Les gens ont de problèmes. Agban le amewo dzi. Ye ɖe wohiã ame ɖe ke la ta mɔ na wo. Ils ont besoin de quelqu'un pour les guider. Wohiã ame ɖe ke la se woabe gbe. Est-ce que amewo le gblɔ mariage be nya? Ce qui veut dire que ntsã auditoire ke Mawu sɔ na ma amewoawo le ye yewo le tɔ te kpɔm. Ne nye mu tsi te o be edɔ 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 ne nye mu tsi te la lancer ministère nye wa nene kpo be la nɔ na amewoa wa amewo la nɔ se veve kaka amewo le prêcher mariage lo va ame kewo ta ɖo dzɔgbese nye ŋutia egbe nye kpo la se ye dzi la dze me nɔ ele si gbe leke sikɔ tina me adɔ la nɔ wu ame amea le tɔ te kpɔ ne wose gbe nyea funu ye be la dze dzi nɔ nye be nye nyi Mawu o lo voa ɖe nene desi ne nɔna ye wa nene be nɔna ye wa wona nɔ se ame kpɔtɔewo tɔ lo voa ɖe enya kamea la gblɔ nɔ be Mawu ne yra o tete lekea o la kpɔ be edzo la dze me le si ke fifi onu sie ya fifi oɖu nu ɖɔ ƒo ye ya. Et il y a des gens qui attendent. D'entendre ta voix. Est-ce qu'il n'y a pas des gens qui enseignent sur le mariage? Bien sûr, beaucoup de personnes. Mais il y a certaines catégories de personnes qui ne doivent entendre que ma voix parce que leur destinée est liée à la mienne. Quand on parle des mystères de la destinée, c'est voilà un peu la signification. Et tant que ces gens-là ne t'écoutent pas, n'entendent pas ta voix ou ne viennent pas dans cette mouvance en rencontrant ce que Dieu a mis en toi, tu vas voir que ces gens vont errer de gauche à droite et ne seront jamais satisfaits. C'est comme j'ai faim ou bien j'ai soif et je dois trouver de l'eau avant d'être satisfait. C'est de la même manière quand on parle de la destinée, même s'il y a plusieurs personnes qui sont dans le domaine, toi, ce que tu vas apporter, la touche personnelle que Dieu t'a donnée, il y a des catégories de personnes qui n'attendent que cette touche-là. Et c'est propre à toi. Personne d'autre ne l'a. Alléluia. Pour terminer, j'étais en train de suivre un documentaire Mais quel est documentaire de concernant la médecine. Ku ɖe dɔkitawo ƒe nyawo ŋuti. Et il y avait une dame. Nyɔnu ɖe. Vous voyez, quand on veut opérer une personne, la personne est dans tous ses états parce que tu ne sais pas si tu vas ressortir ou bien tu ne vas pas ressortir, surtout sans il s'agit de t'anesthésier, anesthésie générale. Ne ekpɔa ne wodza wɔ dɔ na amea, amea etsakana enɔna ɖe ɖe ɖo amea menya ne be yele atrɔ gbɔa yele afɔa ye ma fɔn oa vevietɔa nenye be wola wu amea me ŋuti la kekeke ŋgbɔ la koe alo awɔ dɔ nɛ. Et les gens se stressaient à l'idée de pouvoir ne plus se réveiller. Amewo vɔ̃na bena ne wova do ya lɔme wɔ dɔ na yewo magava fɔn. Mais il y avait une dame qui avait un don particulier. Nyɔnu aɖe le eɖo nunana tɔxɛ ɖe. Vous savez ce qu'elle fait? Minya nu wɔna. Elle était docteur, Docteur. Chirurgienne, mais savait chanter. Enye dɔkita enye ewɔna dɔ. C'est ça qui faisait la différence. Enya hadzidzi eya ƒe Quand elle commence par chanter, ne tɔ hadzidzia. Tu oublies Aŋlɔ be. Que tu étais stressé. Aŋlɔ be be kele vɔ̃ be woya wɔ dɔ na ye. Et à chaque fois qu'on voulait, même si elle n'est pas, ce n'est pas son temps, on la sollicitait. Quand le patient ou bien la patiente commence déjà par faire de polémiques, on la sollicitait pour qu'elle vienne chanter. Et quand elle commence par chanter, l'atmosphère est détendue et qu'on arrivait à endormir ces gens paisiblement, à opérer ces gens, et ces gens se réveillaient.